פיין, איז אונז האלט מיר דא שמואל בית פרק י ג, און בעצם דא געשעט א ריזיגע ריזיגע change אין די אין די אין די מעשה. מ'האט יעצט געענדיגט די גאנצע די גאנצע מעשה מיט דוד און בת שבע, so basically פון ווען דוד איז ארויף געקומען אויף די scene איז ער געהאלטן אין ארויף גיין, ער קומט אן און די מעשה מיט גוליית און שאול און די עולם האט אים ליב און און אפילו ווען ער לויפט אוועק קומט ארויס זיינע מידות מיט זיין ישרות מיט זיין מהלך המשפט, די מ'זעט ווי די נביא בויט אים העכער און העכער און העכער, ער האט שאול איינמאל און ער לאזט אים גיין, ער האט שאול נאכאמאל און ער לאזט אים גיין, נאכדעם נאכדעם ווערט ער קעניג און די וועג וויאזוי ער ברענגט יעדעם צוזאמען בדרכי שלום, וואס ער טוט מיט אבנר, ער גייט ארויף און ארויף און ארויף און ארויף, ער וויל בויען די בית המקדש, די אייבערשטער גיבט אים א ברכה, א הבטחה אז אז ער גייט אים בויען א בית, און ממש ביי די high point, און ער געווינט מלחמות, זיין ער איז די ערשטע וואס מאכט offensive מלחמות, ער גייט ממש אויף א אויף א אויף א offensive אויף אלע פראנטן, און ממש אינמיטן די אלע מלחמות בשעת די עולם איז לוחם מלחמת השם אין עמון, קראכט עס. דארט איז דא די חטא, דארט גייט עס אראפ די מעשה פון דוד ובת שבע, און פון דארט דוד אינישיאירט גארנישט ביז די end פון זיין לעבן. ס'איז כאילו דוד איז אזוי צוקלאפט ביי די עבירה און ביי די און די דאס אז דוד דוד אינישיעט שוין נישט, ער רעדט נישט, ער טוט נישט, ער מאכט נישט, און anything וואס געשעט פון דא און ווייטער דוד react נאר. ער דא ער react אין געוויסע אופנים, אבער דוד react, ער טוט שוין גארנישט אליין. און דאס איז עפעס וואס מ'דארף משים לב זיין. און נאך א זאך איז basically דאס איז יעצט די נקודה איז די outcome די עונשים וואס דוד גייט דארפן suffer ן פאר די עבירה וואס ער האט פאר די וואס איז געווען. ויהי אחרי כן, ס'איז געווען נאך די מעשה, ולאבשלום בן דוד אחות יפה, ושמה תמר. אבשלום, יעצט דוד האט געהאט אסאך קינדער פון אסאך ווייבער. איינער פון זיינע קינדער האט געהייסן אבשלום, אבשלום איז געווען א מורא'דיגע שיינע בחור, און נישט געווען נאך איינער אזוי שיין ווי אים אין גאנץ כלל ישראל, און נארמאל ווען מען זאגט אז איינער איז שיין אין ספר מלכים מיינט עס אויך לכאורה האט עפעס א געוויסע מלכות אין זיך, אזוי ווי מען זעט שאול המלך, אזוי ווי מען זעט אז שמואל האט געמיינט אויף דוד'ס עלטערע ברודער, בכלל דוד איז אויך א אדמוני יפה עיניים. על כל פנים איז ער האט א שיינע שוועסטער וואס הייסט תמר. ויאהבה אמנון בן דוד. יעצט די תמר הייסט דא די שוועסטער פון אבשלום. פארוואס הייסט זי די שוועסטער פון אבשלום? ווייל פון אבשלום איז זי א שוועסטער פון די טאטע און מאמע. און מיט אמנון איז זי נאר א האלבע ברודער. יא? ס'קען אבער זיין אז זי איז בכלל נישט דוד המלך'ס טאכטער. אזוי קען זיין מדויק אין די פסוקים שפעטער. ס'קען זיין, אזוי לערנט תוספות, אז אז דוד האט חתונה געהאט מיט איר מאמע. און נאכדעם איז אבשלום געווען איר האלבער ברודער, אבער אמנון איז בכלל נישט געווען related מיט איר, יעצט זי איז אויפגעוואקסן אין די בית המלכות, ווייל זי איז basically געבוירן ווען ווען איר מאמע האט חתונה געהאט, so זי איז זי איז for all practical purposes איז זי די שוועסטער דארט, זי איז דוד המלך'ס טאכטער, זי איז, קיינער ווייסט ניטאמאל אז נישט, מיני מען ווייסט אבער ס'איז נישט קיין נושא. ויצא לאמנון להתחלות בעבור תמר אחותו כי בתולה היא. אמנון איז האט איר געגליסט און ער האט אנגעהויבן קראנק ווערן פון די פון די obsession וואס ער האט געהאט וועגן איר, און ס'האט ממש גורם געווען ער זאל קראנק ווערן דערפון. ער האט נישט געקענט טראכטן פון עפעס אנדערש, ער האט נישט געקענט עסן, ער האט נישט געקענט שלאפן, ער האט נישט גארנישט געקענט טון, because he couldn't get this off his mind, און כי בתולה היא, און וועגן דעם אויך איז זי, אפשר האט זי איר מער געצויגן, אדער ווייל זי איז געווען זי האט זיך נישט גע בתולה איז קען זיין האט א געוויסע איידעלערע innocence וועגן דעם האט זי זיך נישט געדרייעט איז געווען שווערער צו זעהן ווי ער קען איר target ן. ויפלא בעיני אמנון לעשות לה מאומה און אמנון couldn't figure out ווי אזוי ער קען דא אנקומען צו איר. פיין. ולאמנון רע, אמנון האט געהאט א חבר, ושמו יונדב בן שמעה אחי דוד. א nephew פון דוד המלך. ויונדב איש חכם מאוד, זייער א קלוגע מענטש, אין גאנץ תנך שטייט נישט די הגדרה אויף קיין איין מענטש, חכם מאוד. פיין. ניין, שלמה איז חכם, חכם מכל אדם. פיין, איך זאג סתם. שלמה איז מסתם געווען קלוגער פון אים, אבער די לשון, די דאס, דאס שטייט נישט. ויאמר לו. יעצט די ערשטע סימן אז ער איז א חכם איז, ווייל ער האט געכאפט וואס קיינער אנדערש האט נישט געכאפט, ער איז צוגעגאנגען צו אים און זאגט אים, עפעס איז wrong מיט דיך, ויאמר לו מדוע אתה ככה דל בן המלך, meaning די contrast פון זיין א דל און זיין בן המלך, דו ביסט א בן המלך, דארפסט אויסזען ווי א בן מלך, זעסט אויס ווי א בן מלך, זעסט אויס ווי א דל, וואס איז פשט? בבוקר בבוקר, יעדע צופרי זעסטו אויס עפעס אזוי נישט גוט, הלא תגיד לי, זאג מיר וואס דא גייט פאר, ויאמר לו אמנון, איך וועל דיר זאגן, את תמר אחות אבשלום אחי אני אוהב, כאילו, ס'איז אביסל מער דיוק, זעסט, אבשלום איז די ברודער, איז תמר אחות אבשלום אחי אני אוהב, אני אוהב. ויאמר לו יונדב, איך וועל געבן א עצה, שכב על משכבך, גיי אריין אין בעט, והתחל, מאך דיך ווי דו ביסט קראנק. ובא אביך לראותך, לראותך, דיין טאטע וועט דיך קומען מבקר חולה זיין. ואמרת אליו, תבא נא תמר אחותי ותעברני לחם, ועשתה לעיני את הבריה, זי זאל מיר מאכן עסן, למען אשר אראה ואכלתי מידה, איך וועל עסן פון איר, זי זאל מיך nurse ן, זי זאל care נעמען פון מיך. פיין, גוטע עצה. וישכב אמנון ויתחל האט זיך קראנק געמאכט, ויבא המלך לראותו, ויאמר אמנון אל המלך, תבא נא תמר אחותי, ותלבב לעיני שתי לביבות ואעברנה מידה. אז זי זאל מיך מאכן צוויי לביבות, לביבות איז געפרעגלטע donuts בעצם, און איך מיין דאס איז א שטיקל וואס מען רופט אין ענגליש א Freudian slip. א Freudian slip איז ווען א מענטש האט עפעס subconsciously, ס'ליגט אים אויפן קאפ, און ער וויל זאגן עפעס אנדערש אינגאנצן, און דאס קומט אים ארויס ביי mistake. יעצט, פרויד זאגט אז ס'איז נישט עכט א mistake, ס'איז דאס. יעצט, נוצן די ווערט, זאגן לביבות, לביבות קומט נישט דא אריין, meaning, נישט דאס האט ער געזאגט, right? ער האט אים געזאגט זאל מיך מאכן, וואס איז לביבות? לבבתני אחותי כלה? לביבות איז א איז לב, יא? ער רעדט דא פון חיבה, ער רעדט דא, דאס לכאורה, וועגן דעם האט ער געבעטן וועלכע פונקטליך וועלכע לביבות ער וויל, פשטות איז דאס וואס ליגט אים אויפן קאפ. וישלח דוד אל תמר הביתה לאמור, איז דוד okay, קען זיין ס'איז אביסל מאדנע, פיין. לכי נא בית אמנון אחיך, ועשי לו הבריה, מאך אים עסן און נעם care פון אים. ותלך תמר בית אמנון אחיה והוא שוכב, ותקח את הבצק ותלש ותלבב לעיניו ותבשל את הלביבות, זי האט עס געמאכט, זי האט געקאכט, פיין. ותקח את המתרס, זי האט גענומען די pan, ותצק לפניו, און ער האט געזען דארט ווי זי מאכט די עסן, וימאן לאכול, ער וויל נישט עסן. פיין, so זיי זיצן דארט, ער האט דאך א גרויסע הויז, ער איז דאך א בן מלך, האט מסתם א גרויסע suite אין א גרויסע פאלאץ, איז אין דרויסנדיגע צימער זיצט יעדער, יעדער פארברענגט דארט, האט דאך זיינע משרתים, האט זיינע חברים, יהיה מי שיהיה, און ער ליגט דארט אויף די couch לאמיר זאגן, און ער זאגט איך קען נישט עסן יעצט, יעדער זאל ארויסגיין. איז הוציאו כל איש מעלי, ויצא כל איש מעליו ווי יעדער ארויס, און נאכדעם איז ער אריין אין די אינעווייניגע צימער, ויאמר אמנון אל תמר הביאי הבריה החדר, אין די אינעווייניגסטע צימער, ואעבריה מידך, ותקח תמר את הלביבות אשר עשתה ותבא לאמנון אחיה החדרה, פארוואס אמנון אחיה? ווייל זי האט נישט חושד געווען גארנישט, ס'איז איר ברודער, וואס זאל זי טראכטן? איז אריין געקומען אין די צימער, ותגש אליו לאכול, זי האט אים געגעבן צו עסן, ויחזק בה, האט איר אנגעכאפט, ויאמר לה בואי שכבי עמי אחותי. ותאמר לו, אל אחי, טו עס נישט, אל תעניני, זיי מיך נישט מאנס, כי לא יעשה כן בישראל, א איד טוט נישט אזוי. אל תעשה את הנבלה הזאת, אל, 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 יא זעסט, זי בעט זיך, אל תעשה, אל תעניני, אל אחי, זי בעט זיך. ואני, טראכט וועגן מיך א מינוט. אנה אוליך את חרפתי. די shame וואס אין יענע צייטן איז damaged goods, דו דארפסט פארשטיין. א מיידל וואס איז נישט קיין בתולה קען זיין די בת מלך, זי איז damaged goods, נישטא וואס צו טון מיט איר. זי גייט בלייבן single פאר די רעסט פון איר לעבן. איז איז וועגן דעם זאגט די תורה אז וואס איז די הלכה ביי איינער מאנס א פרוי דארף ער חתונה האבן מיט איר, וואס איז די כוונת התורה, די כוונת התורה איז אז ער זאל חתונה האבן? כוונת התורה איז זאלסט טראכטן אז נישטא קיין וועג ארויס. פשט אזוי, רוב מענטשן ווילן נישט מאנס זיין זייערע ווייב, די פרוי וואס זיי גייען וואוינען מיט א גאנץ לעבן, right? אבער אויב איך זאג דיך okay, די פרייז פאר דעם איז אז דו גייסט וואוינען מיט די פרוי א גאנץ לעבן, איז רוב מענטשן וועלן מוותר זיין אויף די גאנצע זאך. דאס איז די כוונת התורה לכאורה. נאכאמאל, די כוונת התורה איז אויך אז אויב יא זאל די פרוי נישט זיין הפקר. ס'איז נישט נאר א כתובה, דאס איז דיין ווייב, דו דארפסט יעצט deal ן מיט דעם, און פארקערט דו גייסט וואוינען מיט די shame. הא? דאס איז א technical כאפ וואס דו האסט יעצט געכאפט, אבער בעצם די צורת הדברים איז, ערשטנס איך פארשטיי לא יוכל לשכחה כל ימיו, ס'איז א לאו, ער קען איר נישט גט'ן. ניין, ער טאר נישט גט'ן. על כל פנים איז איז וואס איז די מעשה דא? איז זאגט זי טראכט וועגן מיך, וואס וועט זיין מיט מיך? און דו טראכסט נישט וועגן מיך, ואתה טראכט וועגן דיך, ואתה תהיה כאחד הנבלים מישראל, דו זיין א נבל, זיין א נידריגע מענטש, איז איך מאכסטו מיר חרוב מיין לעבן, דיך, וואס א stain דאס גייט זיין אויף דיך? אויב דו ווילסט טאקע ואתה דבר נא אל המלך כי לא ימנעני ממך, דו ווילסט לאמיר עס טון אויף א נארמאלע וועג, גיי צו די מלך, ער וועט דיך לאזן, אויב ער וועט דיך געבן דיין הענט, דאס איז נאך א ראיה לכאורה אז אז ער איז טאקע נישט זי איז טאקע נישט געווען קיין טאכטער פון דוד המלך, וועגן דעמאלטס איז דאך סתם נישט נוגע. אויב זי איז געווען אבשלום'ס step שוועסטער, איז זי נישט related בכלל מיט אמנון. אויב זי איז געווען אבשלום'ס שוועסטער, זיין step שוועסטער. ניין, כ'האב פריער געזאגט אז ס'קען תוס' האלט אז זי איז בכלל נישט געווען, meaning דוד המלך האט חתונה מיט איר, דוד המלך האט חתונה מיט איר מאמע, און נאכדעם איז אבשלום געבוירן, איז זי מיטגעקומען, זי איז מיטגעקומען אין זייער זייער א קליינע עידזש, אבער על כל פנים איז, ניין וועגן די שאלה פארוואס זאגט זי דאס, so ס'קען זיין זי זאגט עס אים סתם אוועקצושטופן, כאילו גיי רעד מיט טאטי. אבער even if he was a step sister, מען קען חתונה האבן. okay, נישט על פי הלכה. על פי הלכה. אויב זי איז אבשלום'ס sister. וואס? עס איז עס איז זיין אייגענע האלבע שוועסטער? ניין. אה בסדר, ניין דאס זאג איך. וועגן דעם זאגט אזוי תוספות. די שאלה איז אבער, פשטות אין די פסוקים זעט יא אויס אז זי איז געווען א טאכטער פון דוד המלך, מען רופט איר די טאכטער פון דוד המלך. איז דאס איז די שאלה. דאס איז די די די. וואס טאקע איז די נבלה בישראל אויב אויב דאס? ניין, א אונס, א אונס איז א נבלה עצומה. ולא אבה לשמוע בקולה ויחזק ממנה, ער איז שטערקער געווען פון איר ויענה וישכב אותה, און ער האט איר מאנס געווען. און די פרק דארף מען בעצם לערנען אויף אפאר אנדערע levels, כ'ווייס נישט ווי לאנג מ'וועט דא קענען דאס, וישנא, יעצט דאס, דא געשעט די turning point, וואס געשעט דא? גלייך נאך וישכב אותה איז וישנאה אמנון שנאה גדולה מאוד, ער האט איר מורא'דיג פיינט געהאט, כי גדולה השנאה אשר שנאהו מאהבה אשר אהבה, ער האט איר מער פיינט געהאט נאכדעם ווי די אהבה וואס ער האט געהאט פריער, ויאמר לאמנון קומי לכי גיי, שטעל דיך אויף גיי ארויס פון דא. ותאמר לו אל, כ'בעט דיך, אודות הרעה הגדולה הזאת מאחרת אשר עשיתי עמי, לשלחני. דאס וואס דו טוסט יעצט אז דו שיקסט מיך אוועק איז נאך א גרעסערע עוולה וואס דו האסט געטון צו מיך פריער. ולא אבוא לשמוע בקולה, meaning די shame וואס איך האב יעצט אז זי דארף אזוי ארויסגיין, און זי איז יעצט בעצם, meaning, יעצט וואס עכט זי בעט אים, זאל חתונה מיט מיך, יעצט נעם מיך אריין, וואס דארף איך טון יעצט, איך דארף זיך ארומדרייען ווי א, וואס? זי איז גארנישט, זי קען נישט, דאס אז דו שיקסט מיך אוועק, meaning די עצם devaluing, די shame וואס זי איז אדורך, און די ווי שטארק זי איז געווארן devalued אלס א מענטש, אלס א human being, אז מען האט איר גענוצט און אוועקגעווארפן, דאס דאס קומט ארויס דא סאך שטערקער מיט דעם, נו, פיין אז דו האסט מיך גע treat אזוי ווי איך וויל דיר נישט זאגן וואס, דאס איז איין זאך, אבער יעצט אז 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 ביסט נישט גרייט אפילו צו נעמען קיין אחריות, דו ביסט נישט גרייט דאס, דאס דאס איז נאך סאך ערגער ווי די עצם זאך אליין. ולא אבה לשמוע לה, ער האלט איר נישט ביים אויסהערן, ויקרא את נערה משרתו ויאמר, שלחי נא את זאת מעלי החוצה, נעם דאס, נעם עס ארויס פון דא. ער רופט איר נישט ביים נאמען, ער רופט איר אפילו נישט כאילו ווי א מענטש, נעם עס ארויס פון דא. און נעלה דלת אחריה און שפארט צו די טיר. ועליה כתונת פסים, זי איז געגאנגען א כתונת פסים, ס'איז נאך דא איין פלאץ אין גאנץ תנך ווי מ'רעדט וועגן א כתונת פסים, יעצט וואס מיינט א כתונת פסים? okay בעצם מ'דארף דא מאריך זיין אויף טויזענט נקודות, אבער כמובן א כתונת פסים קען זיין מיינט, so אסאך מפרשים זאגן ס'מיינט שיינע colors אדער אדער stripes אדער, למעשה אין פסים, די ווארט פסים שטייט איינמאל אין גאנץ תנך. און דאס מיינט די האנט, די פס היד. פשטות וואס ס'מיינט איז, און אזוי טייטשט די Septuagint, אז ס'מיינט אז ס'מיינט א בגד מיט sleeves וואס גייט אראפ אויף די גאנצע, meaning נארמאל א מענטש האט זיך ארום גע wrap ט מיט א טלית, so וואס איז די חילוק צווישן א טלית מיט א בגד מיט sleeves? א בגד מיט sleeves מיינט אז מ'האט דא גע spend ט געלט, מ'איז געגאנגען צו א tailor און זיי האבן עס געמאכט custom, דאס איז מיליאן מאל מער ארבעט ווי סתם מאכן, און דאס ווייזט אויף א מורא'דיגע חשיבות. מען גייט spend ן געלט, מען גייט מאכן א custom דעיס, דאס איז שוין א חשוב'ע זאך, און דאס איז בעצם די גאנצע נקודה פון יוסף'ס כתונת פסים, און דאס איז אויך די, וועגן וועגן דעם זענען בנות המלך געגאנגען א כתונת פסים. ועליה כתונת פסים, כי כן תלבשנה בנות המלך הבתולות מעילים, די בתולות פלעגן אזוי גיין, ויוצא יוסף משרתו, דאס איז א מאמר המוסגר, ויוצא יוסף משרתו, די פראבלעם איז יעצט קען זי שוין נישט טראגן כתונת פסים, יעצט איז זי נישט קיין בתולה. איז יעצט איז יעדער איינער וואס קוקט איר אן זעהט אז עפעס איז off מיט איר, וואס פארוואס גייט זי נישט אנגעטון ווי יעדעם איינעם אנדערש? ותקח תמר אפר על ראשה כתונת פסים אשר עליה וקרעה זי צעריסן איר כתונת פסים, ותשם ידה על ראשה זי איז ארומגעגאנגען שרייען אין די גאסן, ותלך הלך זעקה זי האט פשוט געשריגן פון shame און פון pain און פון. און אלע feelings וואס קומט מיט דעם, ויאמר אליה אבשלום אחיה, אבשלום האט איר געזען, האט ער איר געזאגט, האמנון אחיך, די כאילו די קליינע אמנון, היה עמך? ער איז געווען מיט דיך? אתה אחותי החרישי אחיכי. זיי שטיל, מען וואשט נישט די laundry פון די משפחה אינדערויסן, מאך נישט קיין עסק וועגן דעם. אל תשיתי לבך לדבר הזה, ignore עס. ותשב תמר ושוממה בבית אבשלום אחיה, ער האט איר אריינגענומען אין די הויז, סא ער האט, איר ברודער האט איר אריינגענומען, יעצט אבשלום דא איז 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 נישט מין, ס'איז obviously די stereotype פון אמאל, brush עס אונטער די rug, אבער ס'איז נישט אזוי. אבשלום האט געטראכט, אבשלום האט געמאכט א calculated move, ס'איז נישט אז ער האט איר אריינגענומען אין די הויז. איז ער געקערט צו איר, אבער וואס האט זי דארט געטון? ותשב תמר ושוממה, זי איז משוגע געווארן, זי איז געווען דארט אן א מאן, זי איז קראנק געווארן, משוגע געווארן צום טויט נעבעך ביי אים אינדערהיים, און געלעבט א לעבן פון shame און pain און rejection, און יעדע זאך וואס קומט מיט זיין א victim פון אזא זאך. והמלך דוד שמע את כל הדברים האלה ויחר לו מאוד, ס'האט אים געפערליך פארבייזערט, ער האט גארנישט געטון. דוד טוט שוין גארנישט at this point. נישט נאר ער טוט שוין גארנישט, ער כאפט אז ער איז דא געווען בעצם דער וואס האט גורם געווען די גאנצע מעשה, נישט נאר ווייל דאס איז בעצם די זעלבע עבירה וואס ער האט געטון, ער קען נישט צוגיין צו אמנון און זאגן next time, next time control זיך, ווייל וואס גייט אים אמנון צוריק זאגן? און ער האט א פראבלעם אויך אז ער זעט אז דאס איז די עונש וואס די אייבערשטער האט אים געגעבן, ווייל ער איז דא געווען דער וואס, ער איז געווען דער שדכן דא. ס'איז דא א געפערליכע pain מצד דוד אז ער זעהט אז זיינע מעשים האבן גורם געווען אז זיין קינד זיין טאכטער דארף מיטמאכן אזעלכע pain. ווייל ער געזאגט פאר תמר צו גיין? יא. פארוואס האט ער געדארפט זיין די שליח דא? ס'איז אלץ א השגחה. ולא דיבר אבשלום עם אמנון אם רע ואטוב, כי שנא אבשלום את אמנון על דבר אשר ענה את תמר אחותו. איז אמנון רעדט נישט מיט אים, זיי וואוינען אין די זעלבע פלאץ, אמנון רעדט נישט מיט אים מטוב ועד רע. ווייל ער טראכט, ער ווארט פאר די ריכטיגע מינוט און דעמאלטס גייט ער act ן. על כל פנים, לאמיר פשוט אוועקשטעלן וואס די מעשה דא איז. חזל זאגן אז ס'איז דא אהבה שתלויה בדבר און ס'איז דא אהבה שאינה תלויה בדבר. אהבה שתלויה בדבר איז אזוי, אהבה שאינה תלויה בדבר איז א נצחיות'דיגע אהבה, ס'איז א אהבה וואס איז אויף אייביג, דאס איז דוד און יונתן. און אהבה שתלויה בדבר, בטל דבר בטל אהבה, און וואס איז די משל פאר דעם? אמנון און תמר. יעצט ווען מען פארשטייט די מעשה דארף מען פארשטיין אזוי, אונז האבן שוין מאריך געווען דעם דער דין דוד און יונתן, נישט דא אזא זאך איינער האט ליב א מענטש פאר גארנישט, נישטא קיין שום סיבה א מענטש זאל ליב האבן א אנדערע מענטש פאר גארנישט, נישט דאס מיינט אהבה שתלויה בדבר, אהבה שתלויה בדבר מיינט אז נאך איינער האט ליב א מענטש, נישט דא קיין איין זאך אבער ווען דו האסט ליב א מענטש איך פרעג דיך פארוואס האסטו יענעם ליב, ער האט נישט קיין ענטפער אויפן פלאץ, כ'האב אים ליב ווייל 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 ער טראכט אזוי ווי מיך, ער איז א גוטער מענטש, איך value זיינע values, איך I wish I could be more like him. א מענטש וואס איינער emulate, א מענטש וואס איינער האט א relationship מיט, א מענטש איינער וואס איינער וואס איז invested אין א צווייטע מענטש אין הונדערט אינזיכטן און האט אים באמת ליב, קען ער דיך נישט pinpoint ן אויף וועלכע זאך, און דהיינו, און ממילא נישטא קיין איין זאך וואס דו נעמסט יענץ אוועק איז אויס, אונז זעמיר שוין נישט קיין friends. ווייל נאכאמאל, technically קען מען אונז ווערן אויס friends, אויב דו ווערסט א complete monster און דו change סט יעדע זאך פון דיין פון דאס, איז technically קען מען ווערן אויס חברים, אבער בעצם איינער וואס האט א נפשיות'דיגע קשר מיט א צווייטן און האט אים נישט ליב פאר קיין שום סיבה מסוימת, נישט פאר זיין געלט, נישט פאר נישט פאר אזוי ווי פרויען און נישט פאר די זאך, נישטא קיין שום זאך, און אסאך מאל איז דא א מענטש וואס דו האסט אים ליב פאר זיינע חברים, פאר זיינע contacts, נישט קיין חילוק וואס, אבער אבער ס'איז נישט דא קיין end goal, דאס איז די נקודה, די נקודה איז ווען דו האסט ליב דעם מענטש, דו האסט דא א end goal, אדער דו פשוט דו ווילסט זיין מיט דעם מענטש ווייל ער מאכט דיך פילן אזוי גוט, ער מאכט דיך פילן בעסער ווי דיך, דאס איז גראדע א נקודה, איינער וואס א מענטש האט א אמת'ע relationship מיט, איז יעדע מינוט זיין מיט אים מאכט דיך פילן בעסער, ס'מאכט דיך פילן מער wholesome. וואס איז דא געשען מיט אמנון איז, פארוואס האט ער איר פיינט געהאט נאכדעם? יעצט טוט זיך, די מפרשים זאגן, חזל זאגן אז זי האט אים עפעס געמאכט דארט בשעת מעשה. די פשוט'ע פשט איז אזוי שטארק, ס'איז אזוי, ס'קומט ארויס אזוי שארף, ווייל, ווייל ווען ער האט איר אנגעקוקט נאכדעם, וואס, וואס האט ער געזען? ער האט געזען אז ער איז א דרעק פון א מענטש, ער האט געזען אז ער איז א עקלדיגע נידריגע מענטש וואס האט נישט געקענט זיך control ן, האט נישט געקענט גארנישט טון, און ווען ער האט איר אנגעזען האט ער געזען וואס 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 זיין עקלדיגקייט, וואסערע חורבן ס'האט געברענגט אויפן וועלט, it made him feel like two cents, ווען א מענטש קוקט אן זיין גרעסטע failure, it makes him hate himself, so ער האט איר נישט פיינט, ער האט זיך פיינט, יא, ווען ער קוקט איר אן דארט, און ער קען איר אפילו נישט רופן ביים נאמען, איז ווייל ער כאפט די magnitude פון וואס ער האט יעצט געטון, ער האט יעצט גע'שחט'ן א מענטש, פאר א האלבע מינוט פון pleasure, און און איז א צווייטע מענטש, רבונו של עולם איז א צווייטע מענטש, אל אחי, זי בעט זיך פאר איר לעבן, און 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 ממילא די רגע וואס ער האט איר אויסגענוצט, האט איז געשען צוויי זאכן, ערשטנס, די אהבה איז בטל געווארן, די אהבה איז בטל געווארן ווייל ער האט איר קיינמאל נישט ליב געהאט, ער האט זיך ליב געהאט, יא, די joke פון איך האב נישט ליב קיין פיש, איך זיך ליב. יעצט אין אסאך אסאך cases איז עס הונדרעט פראצענט אמת, און אין די case נישט דא דא געווען קיין שום relationship וואס ער האט איר ליב געהאט, אפילו חמור, חמור בן שכם, יא, שכם בן חמור, I'm sorry, שכם בן חמור נאכדעם וואס ער האט מאנס געווען דינה, איז געווען זייער וואויל צו איר, שטייט נאכדעם האט ער איר ליב געהאט, און ער איז געקומען negotiate ן אז ער וויל חתונה האבן מיט איר. אמנון איז נישט אזוי, אמנון האט נישט געהאט קיין שום ענין פאר גארנישט, און גראדע דא שטייט אויך א געוויסע contrast פון אמנון און דוד, ווייל סוף כל סוף דוד האט געמאכט א mistake, אבער דוד האט גענומען responsibility פאר די mistake, יא די גאנצע cover up איז דאך נאר געווען א result פון דעם וואס ער האט געוואלט נעמען בת שבע און ראטעווען פון איר בזיונות, ראטעווען פון איר pain, ראטעווען פון איר situation, וועגן דעם האט ער איר אריינגענומען אינדערהיים און ער האט חתונה געהאט מיט איר eventually. און דארט איז גראדע נישט געווען קיין אונס, okay דאמאלס קען זיין לויט תוס' יא, לויט די גמרא מיין איך צו זאגן אין יבמות און כתובות, אבער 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 עס איז נישט געווען די אונס אויף די צורה, על כל פנים אבער אבער דארט דא דא אליין איז דא א ריזיגע contrast, ווייל דוד סוף כל סוף האט געזינדיגט, ער האט געמאכט א טעות, ער האט געטון א דאס, אבער ער האט איר אריינגענומען אינדערהיים. אמנון קומט דא אויס אלס אזא מין רשע מרושע, אזא מין selfish terrible מענטש, אז אז ממש שכם בן חמור זעט אויס טויזענט מאל בעסער פון אים. און נישט נאר דעם, זי quote, זי quote די תורה, יא, ווען זי זאגט לא יעשה כן נבלה בישראל, זי quote ממש די לשון וואס די שבטים זאגן דארט פאר יעקב. so ס'איז ממש זייער א ענדליכע לשון, אויך די ויענהו וישכב אותה, ס'איז ממש די זעלבע לשונות וואס שטייט דארט, אבער על כל פנים, ווען דו זעסט די צוויי לשונות create עס א געוויסע contrast. סוף כל סוף דארט האט ער געוואלט טאקע חתונה מיט איר, יעצט למעשה די וועג ווי ער האט אנגעהויבן זיינע negotiations איז טאקע געווען דורך א נבלה, אבער נאכדעם האט ער עפעס געוואלט, דא איז עס סתם געווען הונדרעט פראצענט עקלדיגקייט. און דאס איז ווען חזל זאגן אז אהבה שתלויה בדבר בטל דבר בטל אהבה מיינט אז מ'דארף אנקוקן, יעצט דאס איז אוודאי די extreme, so וואס חזל טוען איז זיי לייגן דוד און יונתן אין איין עקסטרים און אמנון און תמר אין אן אנדערע עקסטרים, יעדער איינער אנדערש ערגעץ אינדערמיטן. ווייל יעדער איינער אנדערש איז פשט אזוי, ס'איז מורכב, ס'איז דא געוויסע טאקע זאכן וואס יא, אבער איך מיין אז אז בקיצור, ס'מיינט זיכער נישט, די אהבה שאינה תלויה בדבר מיינט נישט ליב האבן א מענטש פאר גארנישט, אבער דאס איז די נקודה דא. פיין, יעצט איז יענע נקודה. וואסערע אנדערע נקודות איז געווען דא? איין מינוט לאמיך זען וואס איך האב דא אראפגעשריבן. איין מינוט. איין מינוט, איין מינוט, לאמיר זען, איין מינוט, לאמיר צוריק גיין דא צו די אנהייב. פיין. כ'מיין מ'האט שוין געזאגט די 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 די. פיין, איז מ'וועט מארגן פארשטייט זיך ממשיך זיין מיט די מעשה ווי די מעשה גייט אונז נעמען פון דא, אבער על כל פנים דאס איז די ערשטע זאך נעבעך וואס הייבט זיך אן די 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 ווי דוד המלך'ס גאנצע משפחה גייט אביסל דא צעפאלן, און דאס איז די ערשטע step, און דאס איז די מעשה גופא איז א שטיקל מידה כנגד מידה ממש. און ס'איז נישט מידה כנגד מידה וואס מ'וואלט נארמאל פארשטאנען, אבער דוד המלך האט א העכערע standard און וועגן דעם איז האט ער א גרעסערע עונש אויכעט, ווייל די מעשה די זנות איז step one, step two גייט זיין די נקמה, און דאס איז לא תסור חרב מביתך עד עולם. אבער מ'דארף זיך גוט מתבונן זיין אין די מעשה און די נקודה פון די אהבה שתלויה בדבר, און די וישנאהו אמנון שנאה גדולה מאוד כי גדולה השנאה אשר שנאהו מאהבה אשר אהבה, ס'איז זייער זייער א וויכטיגע פסוק זיך מתבונן צו זיין אין די פסוק, ווייל. ודי למבין.